الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб мажлис, нилъее дуниялда пайдаги щолеб, ахираталдаги нилъер гьабурал киналниги гӀамалалги чурулел, цинги нилъ аварагасдаги гӀагар гьарулел, цинги нилъер гьаб нилъеде данде хӀужжалъун гуреб, нилъер рахъалъан нилъее хӀужжалъун, нилъее кумеклъун, нилъее гӀилму щолеблъун, гьел гӀилмуялъ цинги нилъ алжаналъурги ккезарулел, жужахӀалдасаги хвасар гьарулеллъун гьариги гьаб мажлисги, мажлисалъ щвараб гӀилмуялъул пайдаги нилъее. ГӀилму аварагасул ирс буго, диналъул вацал, гьеб аварагас нахъ тараб, цинги гьеб гӀилму щвеялъулги жиндирго шурутӀалги руго, кутакаб захӀматаб, чӀухӀараб жо буго гьеб гӀилму, щивасухъ щолеб жоги букӀунаро, щивав гӀилму цӀаларав чи гӀалимчиги вахъунаро, цинги гӀилму цӀаларабги гӀоларо, гӀилмуялда гӀамал гьабизеги ккола, гӀилму цинги фасалъиялъе хӀалтӀизабизеги бегьуларо, цинги гӀилмуялда рекъараб гӀамал букӀин ккола. Жакъа нилъер Дагъистаналъул агьлуялъухъ балагьар мехалъ, гӀемерисел гӀадамазухъ балагьар мехалъ, цо-цо гӀадамал ратул руго жидер гӀилмуялдалъун чӀухӀулел, цо-цо гӀадамал ратул руго жидер гӀамалалдалъун чӀухӀулел. Дагьав чи вукӀуна гӀилмуялдалъунги гӀамалалдалъунги жиндир цинги куц берцин гьабурав, цинги жиндир хьвади-чӀвади берцин гьабурав. ГӀилмуги, хириял диналъул вацал, бикьанани нилъеца, нилъеде тӀад гьабураб гӀилму фарз гӀайну щивав чиясде лъазе кколеб букӀуна. Фарз кифаятин амун, цо росулъ бугонаниги, цо икълималда бугонаниги, цогӀаги чагӀазде лъазе кколеб букӀуна хӀажалъиялда балагьун. Щивав чиясда тӀоцебе лъазе кколеб жо буго жиндир БетӀергьан лъай. Къуръаналда Аллагьас абулеб бугелъул: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица киналниги гӀадамалги жундулги киналго гӀибадат гьабизе рижана амун. Киналниги гӀибадат гьабизе кканани, БетӀергьан лъазе ккола, хириял диналъул вацал. Ибну ГӀаббасица абулеб: «إلا ليعبدون، إلا ليعرفون», – абун. Ай, жив лъазавизе рижанила. БетӀергьан лъан гурого, диналъул вацал, нилъер какги, какий чуриги, гӀибадатги цогияб къабулги гьабуларо. Нилъер Дагъистаналда, алхӀамдулиллагь, бацӀцӀадаб динги, диналъул аслуги, гӀакъидаги, иман-исламги щулаго цӀунун букӀана. Цинги гьелъул гӀемер ташвиш ккараб куцги букӀинчӀо. Цинги гьеб гӀакъидал тӀасан батӀи-батӀиял чи ташвишалъулъ ккезавулев, чиясе цинги жагъаллъи гьабулел жалги гӀемер рукӀинчӀо. Цо жиндида рекъараб цӀалараб гӀалимзабац цӀализги цӀалун, имамзабацги малъизги малъун, цинги гӀадамазги гьединго лъалеб букӀана. Амма цо къватӀир цӀалун, гӀемерисев чи къватӀив цӀализе арлъул, къватӀир цӀалун ун рачӀун, цинги лъалебсухъги лъаларесухъги къватӀис рачӀар мехалъ, гӀараб мацӀ лъариялдалъун кӀалъалелги ккарал мехалъ, агьлу бугелги гьечӀелги гӀемерав чи къватӀив ана, гӀемер чи жанивго вугевги интернетал сабеде гӀилму босизе лъана, информация гӀемер чиясухъ щвана. Гъол чагӀи цинги гъоб гӀилмуялъул мацӀалъ кӀалъаз лъана. Гъоб мехалъ цинги цо-цо бичӀчӀунарел суалал, Къуръан-хӀадисалда жаниб бугонаниги, гӀакълуялдалъун бичӀчӀин кколеб цо буго, гӀакълу хадуб гъолареб бакӀал цоги буго, Аллагьас тӀамун тезе кколел таъвилалин абула, мушкилал, муташабигьал. Гьединал бакӀал ругел цинги масъалаби рорхан Дагъистаналда. Цинги гьелъие лъазе ккана нилъеда жавабал, гьелъие цинги гӀалимзабаца, хӀатта гӀавамал лъугьана гьединал суалал рорхизе. Гьединал суалал, хириял диналъул вацал, нилъер дин тӀокӀкӀун бугеб мехалъ, гӀакъидаги тӀокӀкӀун бугеб мехалъ, иман-исламги тӀокӀкӀун бугеб мехалъ, гьедин суалаз хадур лъугьине бегьуларо. ГӀалимзабац абулуго, гьедин суалалги рахъун, гьел суалалги рорхизарун, цинги гӀадамазул гӀакълу махсарда кколеб куцалъ, гӀадамазул иман щаклъиялда ккезабизе кколеб куцалъ, гьел суалал рорхулев чиясе тагӀзир кьабизе ккола. Цинги гьев чи гьеб бакӀалдаса нахъ къотӀизе ккола, гьединан инкар гьабизе ккола гьев чиясе. Гурого нилъер диналъул аслу щивав чиясде лъазеги ккола, БетӀергьанги лъазе ккола, БетӀергьанасул сифаталги лъазе ккола. Жиндир иман тӀубан гурго чиясул ислам тӀубаларо, ислам тӀубан гурго ихсан тӀубаларо. Аварагасда хӀадисалда бикьар мехалъ, Жабраил малаик дин малъизин, динин абур мехалъ, дин малъизе вачӀаравин абураб хӀадисалда лъабилъ бикьана дин. Иманалдаги, исламалдаги, ихсаналдаги. Иман абураб жо Аллагьасде божиги, Аллагьасул сифатал лъайги, Аллагь БетӀергьан лъайги, гьев цинги цоги махлукъатазда релълъунгуртӀиги, гьеб кинабго жо лъай, гьелъ жаниб бачунеб жо буго. Ислам абураб жо фикъгьи, гӀамал гьаби лъай буго. Цинги ихсан абураб жо тасаввуф, сулукин абул нилъеца, нилъ цинги ЧӀухӀараллъун рукӀине бегьуларо яги бикьизабун дин, диналъул бащдалде иман лъун, бащдалде иман лъечӀого рукӀине бегьуларо, гъол жугьутӀаца гӀадинан. Цо чи ихӀсаналда тӀадги чӀун, цинги иман-ислам тарав вукӀин бегьуларо. Иман-исламал тӀадги чӀун гӀамал гьабичӀого вукӀин бегьуларо. ГӀамал кьучӀлъиз ккана, гӀамал битӀиз кканани, цин жиндир иман кьучӀлъиз ккола, иман сахӀихӀаб букӀин ккола. Мисал бачина, нилъеца ракӀ чӀезабиз кколей жоялъе. Христианал ругха, масаллъи босун, жугьутӀал руго, чанги чагӀи рихьана, нилъеда гьоркьор абулел. Ил христианалги, жугьутӀалги, эзде капурзабин абиз бегьилищил, гъолги божул чагӀи гьечӀищила. Гъолги нилъго гӀадин божул, нилъерго гӀадин динги буги чагӀи гьечӀищил гъол, гъозе капурзабин щайил абулеб. ГӀемер чиясул жаниб буги суал букӀуна. Христианазде, жугьутӀазде капурзабин абиз бегьилищ? Гьеб куфралда хӀинкъи буги жоги букӀуна, нагагь гъос амунани гъозул динги буго, нилъералдасецин лъикӀал ругин амунани куфралда хӀинкъи буги жоги букӀуна. Гъоб кафурлъи абураб жоялъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, кӀиго жо. Цо бугонани Аллагьасда инкар гьаби, Аллагьасда божунгуртӀи, кӀиабил авараг тасдикъ гьавунгуртӀи, авараг ритӀухъ гьавунгуртӀи. Христианазулги гъозулги нилъедасаги гӀакъида щулиял рукӀине бегьула гъол, ракӀчӀаралги рукӀине бегьула гъол. ГӀакъида ракӀчӀейин абур мехалъ, цо жоялде божийин абур мехалъ, божиялъул шартӀ буго кьучӀаб букӀин, битӀараб букӀин, кинабниги жиб божараб жо битӀараблъун букӀунар, диналъул вацал. Мисаллъи босун, гъол нилъедасаги лъикӀ божун ратиз бегьула Аллагь лъабго вугин абур жоялда. ХӀакъикъаталда Аллагь лъабго гьечӀелъул. Аллагь цо вуго, халкъги бижараб, цинги дуниялги бижараб, цинги ГӀисаги Аллагьасул вас гуро, цинги Марямги Аллагьасул чӀужу гуро, цинги рухӀги гъосул Аллагь гуро, нилъеца лъабго Аллагь гьавизе ккананиха. Гъоди-гъодинал жал хӀанчи нилъ бусурбаби ругонаниги, христианаз гьоркьор ругелъул нилъ, гӀемерав чиясул ботӀролъа гьагъаб бакӀалъ, гьагъаб жоялъ бакӀ ккун букӀуна. Гъозцинги абула гъол щайил кафур. Куфр абураб жо Къуръаналда Аллагьас абулаго: «لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة». Жиндеца Аллагь лъабгоязул цояв вугин абурав, Аллагь лъабго вугин абурал чагӀи кафурлъанин абулаго Аллагьас. Гьеб жо кафур гьечӀин абун нилъ ккола Аллагьас абураб рагӀи гьереси абулел чагӀилъун. Аварагас тасдикъ гьабичӀонани, нилъер дин бар буго Аллагь цо вукӀиналдеги, авараг витӀухъ гьавиялдеги. Гьеб авараг витӀухъ гьабулеб гӀанси жо чияс инкар гьабураб мехалъ, гьев чи куфруялде ккола. Гьедин-гьединал жал лъан вукӀин ккола нилъеда, хириял диналъул вацал, иманалъул аслаби, анлъабго иманалъул аслу. Нилъеца тӀадеги босун, лъазги гьабун, лъал чагӀазда аскӀорги ун. Цо-цо чагӀазда ккун букӀуна. Гъоб фарз кифаят бугин, гӀалимзабазде лъанани, имамзабазде лъанани, гӀелебин гъоб, гъоз малъилащин абун. Гъоб щивав чиясул иман тӀобазе кканани, щивав чиясул дин тӀобазе кканани, гьагъаб жиндир кьучӀаб жиб божизе кколеб жо тӀобан гурого, гъов чиясул дин тӀобаларо, хириял диналъул вацал. Гьагъаб жив божизги божун, Аллагьасде божарабги гӀоларо. Цо-цо фиркъаби руго, цо-цо къокъаби руго диналда жаниб, Аллагь вукӀин лъанани гӀолила. Аллагь вукӀин лъанани гӀолил, гьеб бугил динин абун. Аллагь вукӀин лъар гӀоларо, диналъул вацал. ГӀамалги гьабизе ккола. Аллагьас тӀадабураб фарз, закагӀат, сахӀ кьей, кӀал кквей гӀадаб. Гъобги тӀадаб жо буго, гъолъие инкарги гьабизе бегьуларо. Гъобги гьабизе ккола. Гъоб гьабун гурого, чиясул дин тӀобаларо. Цинги гьеб мехалъги дин камиллъуларо, дин камиллъизе кканани, гьагъаб жинца гьабулеб жо ракӀ бацӀцӀадго, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. Фудайл ибн ГӀиязин абун вукӀана кӀудияв гӀалимчи. Гьанже гъосул диналда вачӀиналъул къиса дошиябиларо гъоб даб халат кколелъул, живго цӀогь-дошибалдеги вукӀун, хъачагълъиялдеги вукӀун, гъобги тун, иманалги вачӀун, кутакаб вачӀинги вачӀун, вуссинги вуссун, кӀудияв гӀалимчи вахъарав чи вукӀана гьев Фудайл ибн ГӀияд. Гьес абулуго, гъоб табарака нужеца цӀалулеб, табаракалде дошиб гьабураб мехалъа, нилъеца цӀалула: «تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير». Нилъеца табаракалъул цӀалар мехалъ, гӀамал нилъеца гьабулеб битӀар букӀиналъе, аяталъе нилъеца бачун мехалъ, Фудайл ибн ГӀиядас абулуго, кинабниги гӀамал битӀун букӀун гурого Аллагьас къабул гьабуларила. БитӀар букӀарабги гӀоларила, Аллагьасе ракӀ бацӀцӀадаб букӀин кколила. Гъоб нилъер ракӀ бацӀцӀалъи абураб жо, гьеле гьеб ихӀсаналъ малъула нилъеда. Гьанже нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъеца гъоб цоцадаса батӀа гьабизги бегьуларо, цоцаца гъоб батӀаги гьабун, цоялдалъун чӀухӀун, цоялдалъун чӀухӀун рукӀине бегьуларо, жубазабизе ккола кӀиябго жо. КӀиябго жубазги гьабун, цо-цо чияс ккун букӀун жив гӀамалги гьабун, цо рихьдай гьабулеб гӀадаги букӀине бегьула, гӀадамазда гьоркьоб бугебха. Гьединаб цо гӀамалги гьабун, жив ворчӀилин абун, жиндир иман щулалъичӀого. Гьедиядин мекъ-мекъал дошал рукӀине бегьула. Цоги букӀуна нилъеда жаниба жагъал гъалатӀлъун кколеб, нилъ доши абулеб жо буго, гӀибадат гьабулев чи гӀемер вукӀуна. Гъо гӀибадат гьабулев чиясе нилъеца гъо цеве ккезавун гӀалимчи нахъ ккезавун вукӀуна. Яги цохӀо гӀицӀго гӀелму бугев гӀараб мацӀалъ кӀалъалев чи цеве ккезавун вукӀуна. Нилъеца абухъе, началдаго байбихьуда абухъе, кӀиябго жо жаниб бачарав чи цеве ккезавизе ккола. Гъолъул жиндирго агьлу букӀун гӀалимзаби лъала, гӀалимзабаца гъосие нугӀлъи абиялдалъун. ГӀалимзабаца цинги гъол битӀарал гӀалимзаби ругин абиялдалъун. РакӀчӀей букӀин ккола, щивав чиясул иманалъулъ ракӀчӀей букӀин ккола, гӀамалалъулъ ритӀухълъи букӀин ккола, цинги ихсаналъулъ, сулукалъулъа ракӀбацӀцӀалъи букӀин ккола. Инсанасул гӀунгутӀаби, гьарулел мунагьал кӀиго батӀиял руго, загьиралги батӀиналги. Загьирал мунагьал рукӀун инсанасул фикъгьиялъ лъазабулеб, гьаб хӀалал буго, гьаб хӀарам буго, гьаб цо бегьуло, бегьуларо, бегьуларебщинаб жо, черхалъ гьабиз бегьуларебщинаб жо, гъоб жоги лъаз ккола щивав чиясда. Нилъ гӀадамалгун хьвади-чӀвадулел ругелъул. Гъоб лъаро гӀоларо жанир ругел батӀинал, жанир инсанасде жанир ругелги гъолги лъазариз ккола. Чиясда Аллагьасул сифаталги лъазарун, гӀакъидаги лъазабун, Аллагьасги божун гӀодов кӀар гӀоларо чи. Гъоб гӀамалги гьабун, гъоб ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе камиллъиялде щолеб куц букӀине ккола гъо чиясул. Нилъер цоги бугеб жо буго, нилъер гъорлъ тасаввуфалъул агьлу гӀемер бугелъул, тасаввуфал тӀадчӀейги гӀемер бугелъул, тасаввуфалъул тӀахьалги цӀалул ругелъул, гъоб нилъер умумулъанго батар буго. Гъоб тасаввуфин абур жо буго, хираб диналъул вацал, рухӀалде, ракӀалде хитӀаб гьабулеб жо буго гъоб, рухӀалде хитӀаб гьабулеб жо буго. РакӀги рухӀги балъгояб жо буго, рекӀелъ букӀун чиясул ният. РухӀ буго балъгояб жо. Гъоб цинги тасаввуфалъул тӀахьаде жанир хъван рукӀун гӀемерал жал, гъолде абула тасаввуфалъул агьлуялъ завкъин абун. Цо чиясул бичӀчӀун щвараб гӀилму букӀун гъоб. Аллагьас гъосие рагьараб гӀилму букӀуна, бичӀчӀараб гӀилму букӀуна. Гъоб гьаб загьираб гӀилму тӀахьадасан босараб гъолъулги, гъоб тасаввуф гӀилмуялъулги батӀалъи буго, гьав цо чиясе Аллагь вукӀин чӀезавизе кканани, яги цо хӀалал-хӀарам букӀин чӀезабизе кканани, гъос гӀакълуялда рекъараб бугонаниги, Къуръан-хӀадисалда бугониги далил бачун гъосие. Гъос абула, мисаллъи босун, гӀакълуялда гьадин-гьадинан букӀин кколищ, цониги асар батани, гъоб асар гьабурав вукӀин кколищ, гьаб дуниял бижар бетӀеран вукӀин кколгурин абун. ХӀалал-хӀарам бугин абунани, Къуръан-хӀадисалдаса далил бачун. А гъоб тасаввуфалъул, рацӀцӀалъиялъул жоялда, Аллагьас абухъ нилъ рукӀине, рокӀелъ Аллагь гуронани гьечӀлъиялда щвей, гъоб жо завкъ буго, гъоб хӀал буго, инсанасул жив гъове щун гурго, гъоси гъоб жо доказать гьабиз кӀол жо букӀунаро. Гъоб гьадин бугин, гьадин бугин, ам гъолъул мисал ккола. Мисаллъи босун, жинца жеги гьоцӀо кваначӀев чи вугонани, гъоб гьацӀдал тӀагӀам кинаб бугин гъосда лъазабизе кканани, кинси дуц бицананиги, гьадин чакрил гӀадаб, цинги гьадин гӀадаб, гьадин гӀадаб, гъоб гӀагарлъун гурого, гъоб гьацӀдал тӀагӀам гъосда бичӀчӀинабиз кӀоларо. Хасго гъов чи жиндир гъоб цинги тӀагӀамлъи, мацӀалъул тӀагӀам хварав вугонани, тӀагӀам батӀа бахъизе лъалев гьечӀонани, гъоб мехалъ вообще-го гъов чияс гъоб жо баян гьабиз кӀоларо. Эл цинги цо-цо чагӀи рукӀуна, тасаввуфалъул тӀахьада хъван букӀунеб жо буго. Гъолъул адабаздасан чи тасаввуфалъул тӀахьаде ваккараб мехалъ, кӀалъараб мехалъ, нилъеца гъоб ракӀбацӀцӀалъиялъул души гьабураб мехалъа, гъоб камиллъилъидал нилъее къварагӀун букӀунеб. Цинги гъоб камиллъизе ккараб мехалъ, гъоб гъура ругел цинги рагӀаби рицун, гъура ругел цинги цо-цо дошиб устарзабазул, шайихзабазул, вализабазул, цинги хьвади-чӀвади бицун, гъоб хьвади-чӀвадиялда рекъон живго хьвадулевлъун вукӀуна цо-цо чи. Жеги цересел жал мухӀканаричӀо. Щибин дуе абиз бокьун бугин абунани, хириял диналъул вацал, дие абиз бокьун бугеб жо буго. Жакъа нилъеца щибаб росулъ бугеб гӀунгутӀи буго. Рузманги къаде как байги. Мисаллъун бачел нужее. Рузманалда хадуб цо росу буго. Гьагъаб цо росулъ рузманалда хадуб къаде как бал буго нилъеца. Щай бал буго къаде как? Цо росулъа 40, 300, 400 чиги вукӀаго. Щай гьагъаб росулъ нилъеца къаде как баз ккола бугеб, аслуялда баз букӀинчӀеб жо? Щайгурелъул 40 алхӀам дурусав, аттахӀият дурусав чи гьечӀо. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьел чагӀазул как дурус гьечӀин абураб жо ккола. Гъол чагӀазул сунатал какал разеги, цоги-цоги жо гьабизеги, бицинаро телевизорлъухъ балай жоин абураб жо. Жедер алхӀам, аттахӀияту дурус гьечӀого, какги дурус гьечӀого, цоги жо гьабизе гъози рукӀа-рахъиналъе заманго гьечӀелъул. Цинги гӀалимзабац абулуг, гьагъаб такъсирги гьабун, тараб гьагъаб алхӀам бугонан гьагъал какал рецӀизги кколин. Цинги нилъ цо-цо чагӀазе лъикӀав чин кин абилев? Метер къиямас къоялъ тӀоцебе жаваб кьезе бугеб жо буго как. Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор руго хӀукъукъаздасан. ГӀадамазда гьоркьор руго хӀукъукъаздасан буго бидул хӀакъ. Гьеб тӀоцебесеб аварагас абулги бугеб жо буго нилъер, как ярагьанани кинабниги жо ярагьуна. Как ярагьинчӀони цониги жо нилъер гӀамалалъул, цойги боси жо нилъер букӀунаро. Как жагъаллъараб бакӀалъа алхӀамги дурус гьабуна, аттахӀиятги дурус гьабуна, гьанже цо какилъ хӀузур гьечӀев гӀадаб, цо деден адин хутӀар жо букӀуна, гъолъие, гъоб жагъаллъи ккараб бакӀал бацӀцӀин бугеб жо буго сунатал какал. Гъолъие доши гьабулеб жо буго нилъеца азкаралги гьарулел, цинги какил цереги хадурги ругел адабалги гьарулел. Мисаллъи босун абила, какги бан гьаб бакӀалъ чи кӀусул вуго 20 минуталъ, я гьев чи къулгьуялда ун вуго, зикруялда ин вуго, бас сагӀаталъги сагӀаталъги. ГьагъадагӀанси заман жиндир гьагъаб алхӀам дурус гьабизе гьагъав чиясда батулечӀо. Как балеб мехалъ какилъ балагьананиги, къулун ворхун хабан, хабан, хабан ун, бикъун какгун гъодин какал ралги руго нилъ, хириял диналъул вацал. Гьагъаб тасаввуфалъ гьагъадин гьабейин абур жо гьечӀо гъом. Тасаввуфалъ тӀоцебе гӀакъидалсан байги бихьун, мухӀканлъизабун гьагъаб гӀакъида, цӀисан шаригӀат мухӀкан гьабун, гьагъаб шаригӀаталда щуабго нилъер исламалъул рукнуги щула гьабун, гьебмехалъ лъугьин вуго адабазде гъорлъ, гьебмехалъ лъугьин вуго жинди берцинабизе. Аллагьасе гьабул, Аллагьго щивалиги лъалареб, гӀамалги битӀунго гьечӀев чияс берцин кин гъоб гьабилеб, ракӀбацӀцӀадго кин гъоб гьабилеб? Гьеб жоялда тӀад ургъу нуж, гьеб алхӀам, как дурус гьаби, тӀоцебесеб нилъер жаваб кьезе кколеб жо буго къиямасеб къоялъ, цинги машкӀидалда рачӀараб мехалъ цониги росулъ, алхӀамдулиллагь, Дагъистаналда цинги машкӀид камун хутӀун гьечӀо, газетаби руго, журналал руго, цинги гӀемерал инстаграмаби руго, ватсапал руго, группаби руго, гӀилму босизе рес буго. Гьадинаб мажлисалги гӀемер руго, алхӀамдулиллагь, гьаб машкӀид хасго, отдел дагӀват ватаниги гьанив. Гьале уже кӀиго-лъабал соналъ вачӀун, гьале хӀажил постоянно дарсал руго гьанира. Цинги гьаб дошибалда рукӀуни цойги дарсал руго, имамзаби дарсал руго, гьадинго дарсал гьениб хун цойги машкӀид вугин. Гьаб Дагъистаналда буги гӀадаб гӀилму тӀибитӀиги гьаб жоги босани, алхӀамдулиллагь, чанги гӀараб улкабазгицин гьечӀеха, хириял диналъул вацал, гьал. Ну гьаб жо буго рахӀмат. Гьаб нилъее кьураб рахӀмат, гьалъие шукру гьабизе лъазе ккола. Гьаб гӀилмуялъул гӀалимзабазул шукру буго нилъеца гьаби, гьезухъги ун гӀилму боси. Гьез малъараб жоялда гӀамал гьаби. Гьеб шукру нилъеца гьабулеб гьечӀонан нилъеца гӀалимзабиги хутӀуларо. Гьезул гӀилмуялъул пайдаги нилъее хутӀуларо. Цинги ахир къиямасеб къо щолеб мехалъ Аллагьас гӀилму тӀаса босизе буго. ГӀилму тӀад босизе бугин абураб жо щивасул рекӀелъ гӀилму бахъизе гьечӀо гӀалимзаби хвезариялдалъун. ГӀилму тӀагӀине буго, цинги жагьилзаби хутӀизе руго, жидеда лъалараб бицунеб, нужеда рихьулел руго жакъа цоги, нужеца абулеб жо лъала нижедаги, гӀемерисеца жагьилзабац абулеб жо буго, гаргадул чи гӀемер вугила, гӀамал бихьул чи дагь вугила, гӀалимзабазда гьоркьогиха. ГӀемераб жо бицун буго, гӀемераб жо бицун буго, тӀоцебе гъов гӀалимчияс жинцгоги, гъосда нахъ вилълъарав цогияв чиясги, гъоб гӀамал гьабулечӀо. Кин бугониги нужеде лъай аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Баллигъу гӀанни валав ая», цо аят бугонаниги, цо рагӀи, цо хӀарп бугониги жиндидесан нужеца ракьа рагӀанде щвезабейила, малъейила, «фарубба мубаллагъин авгӀа мина самигӀи». Цо жиндида гъоб гӀилму щварав, гъоб цӀикӀкӀун бичӀчӀун букӀине бегьулила жинца гъосде гӀилму щвезабулелдаса. ГӀалимзабац нужеда цо жо бицанани, нужехъе гъоб щвезаби буго гъозул мурад. Гъолъул гӀамал гьаб цӀикӀкӀунабулеб нужеда гъорлъги рукӀине бегьула. Элъ жакъа къварагӀун бугеб жо буго, гӀалимзаби гӀилму гьабулги те, хириял диналъул вацал. Гъозда лъал гӀилму, гъоз бицунеб гӀилмуялъулги, гъозул цинги гьас гьадин абун, дос додин абунинги абун рукӀунге. Цинги гӀибадат гьабул чагӀи гӀабидаллъунги рукӀа, жагьилзабаде жидерго жагьлуги лъай, жагьилзаби гӀилмуялда гъорлъги рилълъун гаргадизги гаргадуге, жагьил чиясул ижтигьадин абун буго гӀалимзабац. Жагьил чияс цо гӀилмуялда вилълъун гаргадар мехалъ, гъосул гъоб цо цӀакъ сурукъ жоялда релълъен абун буго. Элъ цинги гъоб сурукълъи букӀуна, жагьилзаби гӀилмуялъул мацӀалъ гаргадизе ккар мехалъ. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, лъикӀаб гьабизеги, квешаб тезеги, гьадинал мажлисалги Аллагьас гӀемер гьариги, гъоба МахӀачхъалалги гьабун Гумбет районалъул мажлис, цинги гьал организовать гьабурги, гьазеги киназего Аллагьас тавфикъги кьеги, рачӀарал нужееги киназего гьал сверухъ ругеб росаби баракат буго, цинги Аллагьас баракатал хутӀиги, баракатги цӀуниги нилъее, Дагъистаналъе, Аллагьас киналниги тӀад рачӀунеб балагьаздасаги цӀуниги нилъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.